Chuj, idę. Co, nic nie mam do stracenia. Jestem desperatem. Jestem człowiekiem bez strachu, bez zahamowań i bez tożsamości. Nie boję się niczego. Niestraszne mi jest przejmowanie zrzutu, nawet kiedy wrogowie są w pobliżu. Nie dam się zastraszyć. Nie dam się. Nie dam. Nie dam się zastraszyć. Bieram wszystko. Gipko. Nie mam plecaka. Bez plecaka. Podjeżdża do mnie... Chyba jeszcze parę, nie? Podjeżdża policja do mnie. I jaja z azbestu. Biegnie na mnie. Wziąłeś. Kurwa, biegnie na mnie. Będzie mnie widział, czy nie będzie? Będzie, czy nie będzie? Będzie albo nie... Patrzy przez lornetkę. Jezus Maria, atakować czy nie Ja pierdol... Co ja mam robić? Panowie, co mam robić? Atakować czy nie atakować? Uciekaj. 2 kontrolne w głowę Atakuj, i do domku. atakuj. Ale w głowę. Uwaga, uwaga. Jak rekin. Jak Ale rekin. Kurwa, jak rekin z downem. I Klaus wróci do nas. Shit. No. I Klaus.